Am I really that much? Handle breaking these niggas down like a camel. You don't really did blow you up. Hey my lovings, please do welcome back to yet another episode of my life. My name is Andy, for those of you who do not know me, also known as Umamaga Imino Baby You, okay? To my returning subbies, please do welcome back. And to my new babies, please do stay and become part of the family, okay? So guys, ndikala le vlog, hey, ndikala le vlog while I'm still busy with Enye. And guy editor Enye, but I'm starting a new one. I was letting go busy, Sana. If there's one thing about Abba go busy. So we are deciding, mana, let's go to Glomama. So get shopping go. If we look at the previous vlog, it's still the same day, guys. If we look at the vlog previously, as a Puma before Lena, they say for shopping, therefore isn't those on some of isn't those on but that's obviously. So we say masithuthe ezinye izinto because nemoto eyi-1 and ayikhonkulo kakhulu, so it's like masithuthe ezinye izinto to Emandileni. Kukude ke emandileni almost kulaa ndawo sasiye kuyo ngoku bendiye emcimbini kuloo tatam, but sisakulo mamam ngoku. So I just want to take you guys with me. Sizohamba namhlanje then siphinde sibuye, khona ingako esizoyenza, just to drop off izinto and then siphinde sibuye. But kubhizi sathanda khefuzela ingathi bengasebenzi nosebenza ke sam. So yeah guys, masameni so siye Emandileni kumama kusemandileni, so siyakhona, so let's go together, okay? Sana ndenze i-decision yoba ndizoshiya into yobeleka, but lucky enough mama undiphethe le curtain andikhohlwa uba iphathele for ntoni. So it came to rescue Sana because yeyi kuyenyukwa apha ndidinwe. Okay, I think sesifikile ngoku, asikayi kulo mama kodwa sisahambe sigqithe. Sana simane sizobona abantu esiphofu nothi sizobona umama ezobona abantu abagqibele kudala. Sikule ntaba ka-Lady Gogo. Kuthiwa sikule ntaba ka-Lady Gogo. Ayinozoba yintoni ke leyo. Nansi yambonisa. Le yayipha phezulu. Nansi ya. Okay. Uthathe. Iyabonakala. Oh, kuthiwa ku-Lady Gogo ke nankuya. Kuthiwa yilaa ntaba. So yeah, andidinwe. Hey, yonke indlela yalapha Sana funeka okay, waziva funeka unyukile, but ke we're not complaining because singabalapha sizalelwe apha eKapa siye ngempangelo. Mandini mane guys, nditele mnxibisa ebizenganxibanga because bekushushu. Akazaze buya inkwango yaseMonti. Zakuphakela yini? Akamhle. Sekaqhela. Uyaziyela akasakhuduza nokhuduza. Baba yini ndayithi baba othi. Baba umdlawana ufana notata wakho wena. Uthi ufana notata wakho kangaka. Thatha leyo yam ndase-1. Yiyo yodwa bendisiphetele for indlela qha ndisaziyisenza.
I am literally fighting for my life. Uba ndikwazi univlogela apha ifowuni yam iqinile neka-imi iqinile, so ngoku ndithathe ifowuni kabrother wam ndazama uba mandinivlogele ngayo because sendimkhulela sihamba together, but ke obviously equality maybe izoba different because ke ayo okay. So sikulo mamam ngoku yho nakya phaa phina phaa kulaa phaa kule flat sikulo mamam ngoku because besizodropha izinto and then kukho iinkuni ezilapho, so njengoba sihamba apha ebhek besizothatha iinkuni. Andiyazi umalume wam uzityhile then wazibeka ebhek, wazibeka kude, so ngofuneka sirhuqe ezaa nkuni sizise phaa, but mna ndizobafunqula umntanam ndibe rayithi because ndiyonqena. So yeah my love, I don't think there's anything else esizoyenza because there's also iroom ebesifuna uyijonga phana but itixiwe. I think umomkhulu wam umke nesipiko something but usemgidini, so I think sophinde sibuye ngomso because ngomso uzobe khona. So yeah my loves, because kukho namahashi apha, let me show you guys. Nanka amahashi abantu abakhapha hayi ndiyaxoka akhe akhaba abantu amahashi. So nanka amahashi awasemahle awasekidlu thixo lase landijamela sana awasemahle sana. If there's one thing about me, lena ilali asoze ndihlale kuyo sana. Lena kwaxa ndisakha umzi wam andifuni khona edibene nelali efuneka uvuke ngo-7 AM ukuze ufumane ibhasi iphinde izokubuyisa ngoo-6, andisoze sana ndizokwazi. So yeah guys, bye-bye. Sana guys, kubhizi jo nditya endleleni, phofu andikho sendleleni but ndisendlini. Kuthiwa masihambeni siye kulo mama, so semandleni ngoku, so andikatyi. Ndizathi uba mandityela apha endleleni because andifuna ufika phasi ndilambile because phana kuhlala umalume wam qha, akho mntu ungumama akho nto. So imagine ke indawo ehlala umntu ongutata, so nditya endleleni ngoku. I'm not really taking you guys with me wethu. Siyakulaa ndawo bendiye kuyo izolo, the same place bendiye kuyo izolo, but I just wanted to update you since ndigqibele kudala uthetha nani. But yeyi kubhizi sana namhlanje. Kuthiwa masivuke setown, ndathi soze sana. Not today, ndidiniwe into izolo kulaa town, ndabuya ndidiniwe and also ngoku ndiyagula sana, ndiqalwa yiflu. Ndilaa flu ibed ndiyayiva uba izoba bad. Yho sana ndigowa down, ndinesisu, ndiqala nayifiva ngoku. Ndiyazi into endehlelayo kwezilala, but bye guys, siyahamba ngoku siya kulo mama.
ezantsi kwamakhulu siyothatha izinto besizishiye phaa. Like we can just decide ba namhlanje ndifuna ulala ezantsi ndifuna ulala kwamakhulu. You can decide ba ndifuna ulala phezulu. Like isondelelene siza siziya phaa kulaa natya kulo mama phezulu. Like zizindlu zee-brothers ezi. Tatomkhulu wam wasweleka kodwa nowalapha. Tatomkhulu wam wasweleka nowalapha. Bazii-brothers. Like how nice guys. All basazalile ke decide ba sizokwakha endaweni eyi-1. Akho chuku, akho nix like kumandi kuyaphiliswana kumnandi. The next life sana ndifuna uphila la life abantu abadala because ngoku I don't think uba ungaveze udecide wena no-sister wakho uba masokwakha endaweni eyi-1. Sizothatha itswele apha into esizoyithatha because itswele ithwala ilapha ezantsi. Kuthiwa ungaphathanga ipheyili wena Imi? I-5 litre suppose uphethe hayi Imi ngaphatha i-5 litre uyanibhanxa. Asoze kusindi i-5 litre. Angeze bakhiwa apha amanzi apha. Mama, khawunika u-Imi i-5 litre azophatha amanzi naye. Baleka ngothatha 5 litre. Baleka. Baleka zakulinda apha. Shindi yokha amanzi ndodwa. Njani ba yena angazuwakha? Makaphatha i-5 litre mna ndiphethe into and I think i-20 litre. I think i-20 litre le okanye i-25 litre. Andazi noba iphi itep. Apha into iphi itep apha kuthiwa ipha ezantsi. Mama, ululu ngene phakathi. So wena sikhangela itep. Malume. Khama nesitep uba yiphi indawo itep. Mama uthe lapha ezantsi. Ngebe kufitshane. Asambeni ke. Setephi sokha amanzi. Yeah? Kwebi pali leya. Le pali yombani le. Wo. Hayenza. Yeah? Hayenza buya nibhubhile sana kude so. Hayi ngizobuya ngifile. Yonke into yalapha sana iyahambisa. So awuzubuya ufile wena. Uzokwazi uthwala i-5 litre Imi? Yeah? Uzokwazi? Wakhe wathola phi before wena? So sifikile etephini guys. Ndifuna ukubasa le tepu sizokha kuyo amanzi. Sifikile etephini mhlawumbe sizonida umuntu walapha azosibonisa uba yenziwa njani. Nansi le tepu. Yitepu enjani le? Okanye mhlawumbe ibinento. Hayi andiyazi. So ngofuna siphinde sijike sengaphaya. Hayi nonqena uhamba mna Imi. Makhulu utela galana nesephu apha kule nto. Uma masihambele. Uthemba sihlambe. Naka sihlambe izinto. Koshutha amanzi sakantoni apha. Hayi ngidefeated ke manje. Size ngapha kuba kuthiwa kufitshane but nalapha kukude. Now I'm thinking ba silapha and then funeka sekule ngapha and inoba kukude west kule ngapha. Oh my goodness. Masabe masithathisa. But asikwazi nokhwaza ke wabazusiva. Because ndifuna ukhwaza ndibabuze bayiyona le tep. Baxolele. Le tep size kuyo yiyo lena. Le tep size kuyo yiyo lena. Akho manzi apha. Kabuze because le tep ayiphumi kwamanzi. Hayi ngidefeated ke manje. Kabuze umalume bale tep iphi? Kusezilalini apha sana. A deep in the lallies. Umalume wamfikile ke ukuzosibonisa itap isebenza njani. Funeka susi remove lamatye onke. Siwasuse ngapha. Neli sususe. Aliyeke. Sususe angakha. Okay. Okay. Oh. Okay. Oh, Suselo gqibela. Malume kamsusele eli kaloku eli elikhulu. Okay. Vule bi.
Yethuna. Ye madoda. Imake. And just like that, amanzi aphuma. Vula imsi. Isali. Hayi sali. Umntana makasakhali. Imake usiqale sihlambe lamapheni. Hayi, and just like that, amanzi aphuma sana. Okay, vala ke malume qala uvala. Hayi sali. Nanga amanzi ayaphuma bethuna. Ayaphuma amanzi just like that. Akukuhle. Green sana everywhere. Sithelele uyini ke ngoku yena umalume azoyivala. Iyakhawuleza nokukhawuleza sana le te. Sigqibile ke wona nanga amanzi wethu. Shoda sithwale entloko ke ngoku ibe ngu-the end. Hey. Oh! Yo! Asabeke. Yo! Phatha sanga. Uzayikhupha wethu asutya asiwatye. Good morning, my loves. Good morning, my dolls. So today it is the 24th, and but just a day before Christmas. So ndiselapha ndisavuka apha kumamam. So kuyaphekwa ngoku, kuphekwa izidudu zomqombothi, but we just ate ngoku sigqibotya isidudu somqombothi. So kuyaphekwa ngoku. We're getting ready for umcimbi that they are having on Ninikane 20 something. So we're just preparing for that, and xa sigqibile ke ngoku sizohamba. You are kudala silapha. I feel like kudala silapha because apha kusezilalini man apha. It's deep in the lallies, so kunendlini ibukela i-TV, bene-network yonke into, because ezinye iifowuni apha zine-network but mna ndibene-lucky because abanye o-MTN abasebenzi, MTN kamama, o-MTN kabrother wam, MTN ka-Imi abasebenzi but owam uyasebenza. So yeah, sathi xa sigqibileyo sihambe because yo andifuna uhamba nasana. Guys, kusezilalini apha. It's deep in the lallies sana. So yenza phina nini mani my loves. Nankuya umamam soyokha amanzi phaa ezantsi. Uyasetyenzwa apha andinamo. Ya? Baxelele. Makayithathe apho, makavula ithathe apho. Uyasela. Una ngaphi? Una 10. Sisayokha amanzi etepini before sihambe. Kuthiwa masigcwalise umgqomo. Whoa, awumkhulu la mgqomo sale sagcwalisa umanzi waphinda. Inomanzi waphinda kayi-4. Inomanzi wakha kayi-4 la manzi but sisaya ngoku akukho nto apha kweli kuse-8. At least namhlanje siyakwazi uyivula itephu. Not ezastruggle lesikusizolo. Yho, sana ndifuna uhamba ngoku yeke he. Ndidinwe down kuyasetyenzwa apha. Hayibo.
kuyo ke lo. Oh, ndithe makathwale ke lo entloko. Mpe makathwale ipheli lakhe entloko akafuni. Uthi le msinda iwesiba ayigcwalanga nogcwala nala 5 litre ayiphetheyo. Oh nkosi. Alisindi. Wo, izolo bengathwelanga mndeke phezu kwentloko straight. Ngoku namhlanje kubhetara rhanyana kancinci. Because ndithwele le nto. Yho, hayi jonga. Ndingabhubha. Uba ngathiwa mandihlale apha full time. Phofu nale itanki liwe phana yazibalawiswa yintoni. Sisagcwala ilali. Sizagcwala isixeko. Umama wam uthi uyabona itshomi katatakhe. Utatakhe phofu wasuka ngo-2017. Inoma lo tshomi katatakhe uyigqibele ngo-2017. Kwayona. So sizagcwala ilali, sisazula-zula. Brother wam ezosithatha wafika kumgidi somewhere apha elalini. Ngoku uye emgidini olapha elalini funeka silinde yena ke ngokuba aqine umgidi sizohamba. Yho, ndifuna uhamba down sana, ndifuna ugoduka ndigrand kuba lapha. So yikinja ke salso yokungena valifile nje iyaluma. Sana guys, oko besisithi siyahamba apha namhlanje akaqali akwenziwa into yasezilalini. Oko besisithi siyahamba apha akaqala imisebenzi. Akoqala umsebenzi unge-24 namhlanje, umsebenzi unge-27, 28 I think. Yeah, andizazi guys i-dates man, andizazi i-dates. So ubrother wam apha Chumani decided uba kuthiwa yintoni laa nto, kuthiwa ihamba idlane xa beyibiza. Andiyazi ke kwezinye iindawo uba kuthiwa yiyo na. So he decided uba uzobiza amadoda welali. Akucwele. Let me show you guys uba bangakanani abantu abalapha, amadoda alapha. And sifuna uhamba ke ngoku but asikwazi because funeka qale kugqitywe. Uthe uzokhupha ibhotile eyi-1 wayikhupha, ukwe ibhotile yesibini ngoku. I feel like uba uzokhupha iibhotile ezi-5. One thing about ubrother wam ke sana, when it comes to utywala xa kukho umcimbi, hayi, if you've ever attended umcimbi wasekhaya kubekho ubrother wam, you know uba utywala sana ufuna buselwe, uyabukhupha and uyabuthenga, akamind. So nibonisa guys uba amadoda welali bangakanani apha. Masambeni. Nanku ankile, nanku tata lapha. Safana notata omkhulu wam. Siyasela. Akusemnandi. Ayikabiyo nomcimbi ke sana namhlanje. Sendicinga uba kuzoba njani emcimbini. Usela imimosa ke sana, ufune imimosa yakho. Happy Friday to each and
you, a remarkable customer, and a big high five to all of our dynamos who are ensuring that our stores are going, growing, and flowing. This is Feel Good FM in your favorite food stop. My name is Zafra, I'm in the DJ seat, and I'm keeping you all company up until 2 o'clock this afternoon. Here at Feel Good FM, we're adding good to your life by playing you the best in local and international music, and of course reminding you of viewing specials, services, and deals you can enjoy right here in your favorite gift store. And goodness, happy Boxing Day, happy day of goodwill to each and every one of our South African remarkable customers. You are enjoying with your family, with your friends, and whatever you need for a phenomenal Friday, you're sure to find it right here in your favorite gift store. Hey my dolls, hey my loves, hey my day ones. Sana, it has been forever. Bekukudala ngoko sihamba le ndlela together. So ndizibile ngoku ndaphuma ndaya phandle. Today yi-26 ne. And bendiye down and ndifike down to buy a few things. Benothenga isonka actually, but ndasase ndithenga nezinye izinto. But ndiyacinga ngoku bana we have been vlogging sana. Andisarongo wa intloko yam nje. Ndiyacinga bana we have been vlogging apha, but kudala ngoku bekudala ngoku, and andifuni nje ndinike ivlog ezoba yi-hour niendaphe ngidikwa kuyibukela at least 30 to 40 minutes right. So ndiyacinga bana let's close this vlog apha guys, masivale, so that we can start vlogging for part 3 of the Eastern Cape vlog, because if asiqalisi basiyivali ngoku le vlog, then it means ba-ish izawubande. So let's close this one off apha. I hope you guys enjoyed this vlog, and I'm also hoping and praying you guys did not skip ads. And also please watch ads as you do. Ndiyacela guys, like ndiyanicela uba nibukele ads nje eziyi-2 kwivlog eyi-1, then is right. Ezinye ndingaziskipa, it's fine. Cela ihlisa ivlog ii-ads eziyi-2 per vlog, then is right. I hope you guys did enjoy the vlog, and I love you guys so much. Thank you for the continuous support, and also we're officially on the road to 25k. We've been on the road to 25k. Hopefully sizofika ku 25k soon, but let's just end it off here guys. I love you guys so much. Bye for now. Am I really that much?